Păi e țină toată tovapsă. Țe de mulă rămă. Că e rălis toată stoaia mina neile ei keela. Need mehed oskavad ülikonda kanda ja rüht on ka neil õige. Ja muuseas, inimese kõige tähtsam omadus on tema rüht. Näituseks tuleb mulle vastu Tegelinski, kes ennast kumerasse hoia. See on kohe selge pilt. Meil on midagi varjata ja tal on midagi kavalat plaanis. Ta tahab sul nahka üle kõrvade tõmmata. Aga Herbert, sina asjatundja pilguga, mida ütleksid sa meie riigimeeste rühi kohta? Tõnisson on sirge seljaga mees. Tema on otsekohene. Tema on nagu marga puu allane elanud. Ja päts ka, kui taha. Aga kui taha, siis venib nagu kasse. Kiisu. Ja õmble siis sellisele. Lajonär on muidu tore mehik, aga talle tuleb iga aasta mõni toll kõhu peale ümbe. Juurde, eks? Õmble siis selliselt. Talle peab väikese varuga õmblema. Aga larka, nii nagu ta oli noorest peast, selline on ta ka praegu. Noh, selline. Tore, tore. Sirk on muidugi veel toreda. Nii. Proosit. Oi. Ma pean nüüd tõesti minema hakkama. Oi! Ongi tagumine aeg. Lõunapaus on väga pikaks veninud. Keller arve! Palun, siin on teie arve. See oli mingisugune arve. Herbert samal sellise raha eest kõrtsis ei käi. Toove mulle otse kohe punane vaip ja rullige maha, siis trepile ja sealt uulitsale välja. Sellepärast, et mina tahan ka olla nagu mõni riigivane ja siis esitage mulle arve, mis on ka arve. Aga meil ei ole punast vaipa. No võt, siis muretse endale selline vaip. Seepärast, kui teie tahate esinduslik kasutus olla, siis peab teil selline vaip olema. Sest vaadake, kui teile mõne maa president või kuningas külla tuleb, kuidas te teda kavatsete siis vastu võtta? Et mina siit lauast ennem ei tõuse, kui vaip olemas on. Ja teie ei saa siis oma asutust sulgeda. Minge nüüd otsige te vaip siia otsa kohe! Ärge sosistage seal midagi! Mina oma nõudmisest ei jäga! Siin sa mul oledki ja mina otsin siin mööda Viru uulitsad taga! Oi! Kas mitte Toomas? Mina. Küll mul on hea meel teid näha. Minul teid ka väga hea meel näha. Kaks ma pean nüüd küll minema, aga õnneks ma tean, kus teid nüüd üles või. Toomas, te peate kindlasti meile külla tulema. Ma annan oma sõna. Nägemist. Nägemist. Noh, jälle loobid raha tuulde. Ohpakene, kas me võiks seda asja rahulikumalt arutada?